Hello, Bebsong, bahai tongbai? Wansugo jotono kaham tongbai nai nai. Ang tamo kok sanani nai, norok thumbnail o no kaham khe sai mankha na. YouTube khuluk di, Facebook khuluk di, Instagram bo hap di, bebak no, borom gwnang montri Animesh Debbarma. Bono twiwi heading swijak tamo, nwng hai borok thang bo chini mungsa tension kwrwi, uanathai kwrwi. Borok thangnani, nge norok social media kwbangma viral norok nugwi mankha na. Animesh Debbarma Deputy CM wngnani thangwi tongo. Tipra Motha yakarwi BJP joining khlaina thangwi tongo hinwi. Abai khe mang heading swijak nukha. Hinkhe ang uansukha, tabuk hinkhe to election ni movement choli tongo. Hinkhe election ni movement ni bagwi da abo kun ekta sorojontro. Kebo kebengnai bodol nini party no durbol khlainani bagwi abo hai khlai swikana hinwi ang uansugo. Mane ang uansuk tongo ta o jorao. Phiyaba thangte thangte naite naite emon jagao thang sogwi kha, thang nugwi kha ang. Mane o je ang obo kebo jani chokranto khlainani chaitogwi tongo hinwi je uansugwi tongmani, obo ano wrong khlai rikha. Na, obo swimani, abo kubui kubui no swikha. Animesh Debbarma BJP joining khlaina thangwi tongo hinwi je swimani, abo bo thada thangno thada thangya, abo to chini bwskango kwrwi kho. Phiyaba bokhorogo hinkhe omono phaio, bo thangsinai. Abo bahai khe bokhorogo phai hinkhe tini borom gwnang Animesh Debbarmano ang sanani muchungo hai se. Kwbangma borok bono hamjaknai borok video naiwi tongwi mano. Ang baithangbo hamjago, hai hinwi bono ang hamjakya kok ya. Phiyaba bono hamjak suknai borok hinkhe norokni khao nangjagwi phano mano. Tini Animesh Debbarmano jeta sinimung, bo Animesh Debbarma hinwi je popular khe tabuk minister wngwi sinijak kukmani. Agibo bono siniya emon kok ya, agibo bono bui sinio. Phiyaba tabuk teibo sinijak sukmani. Hinkhe saboni through te sinijak suk hinkhe chini bubagrani through te. Bubagra bono seat rikha, bubagra bono bachanani jora rikha, chance rikha. Bo kebengnai bono LOP wngkha, MLA wngkha, montri wngkha, tabuk deputy CM wngna thangwi tongo, do wngkha wngkha, wngkha wngkha. Belai post kotoro thangna naiwi tongo, wngkha wngkha. Tini ang kok sanani muchungmani khai, ang obono twi aswk matter ya. Ang bo uansugo, bo thangkhai tamo khlainai bana, khoroksa thangnai borok, thangnani hinwi decide khlainai borok, bono atke mani kebo kwrwi. Hai diba? Thangkhai thangkha se ma hinnai hai ya diba? Phiyaba chwng muchung ya ta thangthung. Chwng muchung mankhe ta thangthung. Chwngbo muchung ya bo thangthung. Hai phano bo khoroksa borok thangnani wngwi tong hinkhe to aro khlai tei mungsa kwrwi. Kwbangma Tiprasani je Tiprasa bono songchai tumani, o Tiprasani swraimung nangnai, obisap nangnai, main khe abo se. Hinkhe tini ani aro kaisa sungmung, kaisa kok sanani muchung sukmani hinkhe bo sao tamo hinwi ang norokno khna rinai o video. Na poila khwnai se nagra di. Khwnamani yagulo kok sakai thaisa norok sarai sarai wngnai. Hinkhe khwnai na di. बोले, "हमें कोई नेता नहीं चाहिए, सिर्फ हमको देखो।" हमको नेता नहीं चाहिए, no khwnai ni. Bo neta nangya. Chwngno norok jonosabha rogo nuksi bai se. Nukliya na? No, sir, hai phano sir. Bo simi ang bini thani kaisa no khanana muchungo. हमको सब नेता चाहिए, abo ma sanai bo. हमको सब नेता चाहिए, हमको ये नेता चाहिए, नेता ma sanai bo. Social media ni kok bai to borok decision nana kok ya, social media, abo to media ni kok se. Sir, abo. Kintu Maharaj bo haino, हम क्षमा चाहते हैं, हम सब नेता को चाहिए, मैंने गलती किया ऐसा बोल के abo ma sanai bo. Okay? Hingke norok khwnai mankha na? Bo aro tamo sa? Bo sao, bubagra khai sao, ang neta nangya hinwi sao. Bo khai sao, bubagra nakar ma sannai ano, ang neta si nango. Tini o kok aswk kotorma minister, amsuk experience politician, sei bekti borok je o bubagrani kok samani, abono bahai khe bujiya wng mannai? Abo kunu dino ang mani manya abo Sir Animesh Debbarma bubagra je ang neta nangya, ang samung tangnai se nango, dophani bagwi kam khainai se nango hinwi je samani o kokno bo buji maya hinwi ta ang buji maya hai se. Aswk experience borok o kokno bo buji maya to dang khana. O kok chwng chwrai chikon chikon phano buji mano. Ang neta nangya, dophani bagwi samung tangnai se nango, o kok tongma. Netagiri khaiwi achugwi buino luti puti chanai ang omo hai neta nangya. Ang je neta nangya je nogo achuk tutui buino order mariwi tongnai. Ang nangya je sak sakno kung chugwi tongnai ang neta hinwi. Ang nangya je haikheno chair sotonai achuk rijaknai, chair maya hinkhe jolijaknai, ang omo hai netagiri nangya. Ang omo hai netagiri nangya je ani Tiprasano phalwi chanai. Ang omo hai netagiri nangya je ani Tiprasani kok saya siringkha achugwi tongnai. Ang wngkha samung tangnai se nango. Samung tangnai bolte sabo? Nwng montri wngwi mano, nwng MLA wngwi mano, phiyaba nono samung tangnani bagwi se rohoro. Nono samung tangdi hinwi se o public vote riwi kwplai khai rohoro. Tini o samung tangnai abohai se borok nango. Nono samung tangni hin rohormani yagulo bo se nwng samung tangya netagiri phunuk tongo. Sak sakno attitude, sak sakno belai torjak tongo. Tini ang Animesh sir no samani ya abo. Jekuno borok. Abohai borokno bubagra sao, "Main neta nahi chahiye." Ang neta nangya, ang servant nango hai se. Borokno borokni seba khainai, borokno naikolnai, dophani bagwi samung tangnai, dophani bagwi uansuknai. Tini bubagra aboni bagwino sob somoi sasao, "Hamko neta nahi chahiye." Neta hinkhe bubagra bo neta haikhe tongman bwle. Bubagra neta khe tongmaya diba? Bo kokno kok bo jodi ang bo netagiri wngnani muchungo hinkhe bo teibo se post kotor kotor manano hinwi ang uansugo bubagra. Belai post kotor manano hinwi uansugo ang. Netagiri khe tongmano bo bindas kha hati khe. Neta. "Oi, ye karo, wo karo, idhar jao, wo karo." Bo netagiri phano tongmano. Tini bo netagirini kok sa bubagra. Chwng parao kwbangma netagiri chwng nugo. Gore nai mendra dhaka jaite mon hinmani hai agi bura rok samani. Chikon chikon petu petu rega master wng tongkha sak sakno belai kotor netagiri amhai rok chwng nugo. Phiya bubagra sao ang amhai netagiri nangya. Ang o Tiprasano thokai sanai netagiri nangya. Ang samung tangnai se nango. Tini o kok chini Animesh sir bujiya dang khna. Bo kaham khe buji mano. Na Animesh sir ni uansukmani bo jesa khe bo kaisa lama naithok tongo. Kok karinani. Bo tini aro tei kaisa sao, bubagra se bono nakar ma sanai bo. Ang sana muchungo nwng wngwi mano chini montri Animesh sir, chini Tiprasa. Je Tiprasa, je bubagra bai swnamjagwi tisajakmani Tiprasano. Tini nwng montri wngwi mano, phiyaba nwng bubagra bai swnamjak. Tiprasa bai swnamjak nwng. Nwng tini bubagrano nakar sani hinwi sanai nwng sabo? Nwng sabo? Chwng sai mano nwng montri. Nini mung Animesh Debbarma. Phiyaba a jaga Tiprasa nwng Animesh no bo nahar tongya, nwng montri no bo nahar tongya. Tiprasa only bubagra hwnkhe Tiprasa ni heartbeat. Nwng bubagrani upore nwng jodi amahai sawi tongkha hinkhe Tiprasa rok nono nakar glak hai se. Bubagra da nono nakar sanani? Animesh babu, mera galti ho gaya. Mujhe khama kar do hinwi nono ma sachinai ta bubagra na? Ha? Ang o kok khnaui obak nangjakha. Ye sob kya hai bhai? Tamo khnakha abo? O khunju bai tamo khnakha? Ang obak. Khama mangna parega bubagra ko. Kisse? Animesh ji se. Bubagra khama mangna parega. Abo jodi nwng bubagra nakar sanya hinkhe, bo neta si nangya hino hinkhe ang neta wngnani muchungo. Bubagra nono neta nango hwn saya phano nono saya abo bebak borok rokno no khoboi no sao bo, mothani joto borok no no khoboi sao. Ang netagiri nangyo. Hinkhe nwng khai aswk bai no chini Animesh sir kha koi khna je ang aswk kotor neta, ang hai neta no si bubagra nangya hinwi saui tongo. Abo bahai khe sombhob? Ano nangya, bubagra o kok saya phiya ba. Ang Animesh Debbarma no nangliya, ang Biswaketu Debbarma no nangliya, ang Biswajit Koloi no nangliya, ang James Debbarma no nangliya, ang Jiten Debbarma no nangliya, ang Suraj Debbarma no nangliya, bubagra o kok saya. Bubagra o kok saya. Chwng joto public saimano borok neta. Phiyaba bubagra o kok saya, netagiri mane thaising samani. Chamcha netagiri, buini kok bai baharnai. Chwng kwbangma nukle Tripura rajyo o tabuk. Buini kok bai netagiri khlai tongo, ekhono Tiprasani bisingo no, Tiprasano luti puti tongmani. Je Tiprasani develop khainani, je Tiprasani kaham khainani, o netagiri rokno kebeng tongmani chwng nugwi tong bole. Amo hai si ta wngdi hino bubagra, o netagiri ang nangya. Abo nwng tabuk bubagrano nakar sandi hinwi saui tongo. Bubagrano nakar sani nani abo kun dino ta uansuk di nwng hai se. Bubagra Tiprasani heartbeat bujidi. Heartbeat. Din rai 24 ghonta bubagrani bagwi o bwkha lorio, heartbeat lorio, lorio. Otwi jat hinkhe joto all Tripura ni all Tiprasa si borom gwnang Animesh sir ni thani nakar sanani thanglainai. Nakar sanani. Phiya public Tiprasa jonogon bahai khe nakar san obo sawi maya. Bo bukhuk bai sanani phaikha. Bahai khe sawi mankha je bubagra no nini thani thango nakar ma sanai hinwi. Actually phang phang sakhai sawi rikhai chawan mote khai chini Animesh sir bo. Mujhe nahi hoga motha mein, mere ko paisa chahiye, mere ko deputy CM chahiye, mere ko CM banna hai, mere ko Janata Party join karna hai. Sidha sidhi bol do, keh do, kuch farak nahi padta hai, kisi ka farak nahi padta hai. Norokno Tiprasa rok poito chao, Tiprasa rok hamjago, Tiprasa rok norokno twi khatungmani tongo hai se. Khatung horo o je Tiprasa rok achieve je ta khlainani abo norokno twi no khatung horo. Phiyaba norok khai o post, position, abono hamjagwi o hajar hajar lakh lakh Tiprasa rok jeta porishrom khlaimani, baksa borok bujago, tokjago, bulaio, nok sokjago, gari bokhokjago, bike bokhokjago, case chawi tongo, jail bisingo hapjak. Tini aborok norok omo hai thangwi wngwi di hinwi da o borok rok omo hai wngwi tong. Aboni bagwi da public omo hai wngwi tong. Ang baithang bo case chajak bwle. Case paima se bisi balwi ya kho. Do ani to guli mar tam mendra khaikha ba ang. Chakhai chakha, kosto bepar ya. Teibo kotor kotor samung tangnai rok tabukbo tong kho jail o. Phaida nai phai chini yango. chini yango guri tongnai borok rok khe sawi mannai. Sabo jail o hapjak kho tabuk tei pach jona jail o tabuk bo yokya. Tamoni bagwi hapkha jail o? Abo khe ang naituk naituk tong ang sawi maya. Heba tini norokno thangwi omo hai wngwi di hinwi o borok rok jail chaya. O borok rok bokhorok phati bujakya. Tini nokni jaga jomin khibiwi logi rwui tongo. O chini naharmungno achieve khlainani bagwi. Norok abo hai wngkha hinkhe Tiprasa rok tei sabono naharwi tongnai? Tei sabono naharwi tongnai? Do, nwng thangna muchungkha thangdi. Ang o Facebook o nukmani kokno sao. Kwbangma borok sawi tongo. Thangnakha thangdi, thangnakha thangdi, ei sob, ei sob. Nwng khoroksa thangma bai kuno wngya. Main chini bubagra se. Nwng je sakha kai thangkha, ani kok ya abo, ang jeta swijak nukmani. Ang sakha kasuk kha, ang tei mungsa wngliya, ano swbai manai tei kwrwi kha hinwi bo ta uansuk di. Je borok rok nono rohornai, o borok rok nono soklai mano hai se. Nono swbai mano. Nono swbai mano. Ekta muitu khlai tondi, mobile swnamnai borok, je mobile no srishti khlainai borok, creator ta. Bono swnamnai borok mobile no, bo phang phang khe bo srai srai sasuk mano, bo jaga tamo tong, boro tamo samung tang, bo pin bo jaga, amo hai jaga bo pin rinani nang, bo pin sokogwi rikhe o mobile choliya wngwi thang. Obo bebak no o mobile swnamnai borok sawi mano. Tini nwng Animesh Debbarma chini sir, nono swnamnai, nwng wngwi mano nini ma baba ni bohok ni achaikha, nini ma ni. Phiyaba nono je position post o sogwi rimani, je swnammani, abo le chini bubagra ni yak bai se swnamjago. Bubagra phang phang sawi mano, nini bo jaga tamo tong, tamo kwrwi, bahai tamo, obo bebak o Tiprasa rok sawi mano. O Tiprasa rok uansugwi mano ta. Je nwng o position o thangkha hinwi o Tiprasa rok kunu jaga chukliya, amo hai bo ta uansuk di. Tini ang to ang muchung ya ani bwkha o je chini Animesh sir omo hai wngano, omo hai wngthung. Mokolni bwskango to chwng BJP bana romjak nukya kho. Phiyaba ani joli mani ang o BJP bana bo romglak obo ang poito chao. Phiyaba je bubagrano nakarma sanai hinwi samani kokni mote hinkhe bo nini o motha o tongnani kok saliya. Bubagra se bono nakar thangma sanai nai. Bini bo to kok kisa juda. Haya diba? Chwng aro no buji mankha, chwng BJP flag romjak nukya kho phiyaba chwng bini kok no chwng khna buji mankha bo romjak. Chwng mokol bai feel khai naikhe bo romjak nukha ta chwng. Romjak nukha. Tabuk baksa hamjaknai borok khai hinano. Mane borokni jotoni kaisa ekdom main hamjak kukmani supporter tongo. O borok rok ani video naikha hinkhe hinano Animesh sir no kutugwi tongkha. Nai ang kutukya, kha se khambo hai se. Ang Animesh sir no kutuknai soba. Ani okat kwrwi hai se. Ani okat kwrwi. Tamno kutuknai bang. Khe chini bwkha tukra tukra khe aina bai mani hai khe baio hai se. Je dol no, je bodol no asawi kwbangma borok kok saya tabuk tongo. Kwbangma borok kok saya tabuk tongo. Actually, ekta karonoi Tiprasani achieve chwng nango. Kok saya kwbangma tongo. Hinkhe je public nogo tong kwrwi, nogo mairum kwrwi yakarwi norokni logi rwui tongo. Salsa bolongo thangwi, muya phaiwi, mikhon tanwi, bazaro phalwi rikhe si nogo mairum tuwi chanani. Amo hai borok salsa yakarwi logi thangwi rimani din bo tongo. Tini obo tamni bagwi ba norokno high position o thangkha khe omo hai thang wngdi hinwi kebo saya bwle. Aboni bagwi norokni bagwi kolom twi khiklaiwi bui ma chaya ma nungya khe meeting misil o thangwi sapung sapung satung phwranwi tongya bwle. Abo dukho nango hai se. Je borokno chwng naharwi tongo, o borok rok abo hai khe bahai wngnai ba. Phiya obole ang belai ang selengkha hai se. Bubagrano je nakar ma sanai hin samani, obo ang selengkha. Omole jesa phano tongthu, montri ya ba, Animesh ya ba, jesa phano wngwi tongdi, abo Tiprasa rok omo hai kokno hinkhe khwnana muchungya. Abo Tiprasa rok je bubagra kebo ya, bubagra se nakar ma sanai bo bono se. Social media phai nakar ma sanai. Obo ang selengkha hai se. Obo ang hamjakliya hai se. Ang kisa phano hamjakliya hai se. Nwng nakar sandi hinwi sanai nwng sabo ani kok abo se. Nwng forest minister, nwng Animesh Debbarma wngwi mano, nwng nakar sandi hin sanai sabo, who are you hai se. Nini aswk da power wngwi thangkha bubagra nakar sandi hinwi sanai. Amswk da nwng kuchuk level o thangsogwi kha. Amswk da high level ni borok wngkha nwng. Amswk da kung chukjak kha nwng bubagrano nakar sandi hin sanai. Sala sala. Ang tini paithago abono sanai bai song. Bwskango election phaiwi tongo TTADC ni. Kwbangma Tipra Mothani bisingo ticket sanwi bejal wnglainai jodi mokol bwskango nukha hinkhai, ang ticket maya hinwi gorom gorom hai hula bubagrano fire, ang ticket maya hinwi maisaka thanani hinwi je Tiprasarokni mokol bwskango nukha hinkhai, chwng tamo khaina sisi o social media kok samani bad diwi se bororokno nogo thangwi bekereng bukur swbai se tangnani thik. Joto public 14-15 lakh Tiprasa thangwi. Chini public chwng uansugwi tongmani achieve hinkhe juda. Obo manthung, je sanwi tongmani manthung, chwng logi rio. Borok khe jodi ticket ni bagwi ang ticket maya, ang Tipra Motha khailiya, ang kubuni jaga thangsinai hinnai borok jodi okhor ka hinkhe idaning o borokno ta phiyok di hai se. O borokno phiyok khai wnglak. Omo hai borokno phiyok khai wnglak. Omo dalal se dalal. Jodi omo hai tongkha hinkhe o dalal no chwng public pal miliwi bono sason ma khlaio hai se. Omo hai borokno. Jodi omo hai borok tabuk to kwrwi do, jodi okhor phaikha hinkhe. Ticket maya hinoi, walai bulai, ei hala hai huli hinkhe hinkhe, omo hai borokno ta phiyok di. Tini ticket jesa phano manthung. Main achieve ticket nwng nawi nwng bachanani obo ya kotor nini. Ha, kwbangma borok tongo ani mokol bwskango bo. Bachanani bagwi kobor kobor chawi yang waisa yang waisa guri laijak. Saya ta, mokol bwskango tongo hai je o mokol bwskango. Bubagra jeno i bonono hino je borokno rio, o borokno no hasi khusi khe accept ma khainai hai se. O jaga nwng hai borok jodi, nwng hwnkhe jesa phano wngkha do bo ang kebo no saya. Nwng hai borok jodi o ticket no achieve khlainani bagwi aswk din ni simi nwng khaisi khaprum wngwi tongo hwnkhe hinkhe nini o uansukmung nwng khibi ridi. Main ticket ya. Main ani o bokhorogo hinkhe o mano achieve khainani se. Norokha tamo MDC chanani, EM chanani, ADC o kwplai wngkhai MDC wngnani, abo da naharmung. Abo hai naharmung hwnkhe le, abo hai naharmung wngwi hai hula jodi social media ni bisingo nukha hinkhe, Bubagrani upore jodi chap nukha hinkhe, o Rajbari o hai hula tukur kutur, kutur kutur omo hai jodi nukha hinkhe, masano phano phiyok glak hai se. O je omo hai wngnai rokno khatir khai glak, aphuru khe bukhukni je phaima sanai. Phiyok glak mane obono. Bukhukni je phaimani sanai, tei kaisa hinkhe o all Tiprasa rok je poito khlaiwi naharwi kwrak khe achuk tongnai rok bo norokno norokni mote khe achuk tongnani sujuk ri glak. Norokni o chorbi okhormani hai phole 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 aswk wngnani somoi ri glak o public bo. Tini ang keboni mung saya do, jodi abo hai wngwi tongkha ang kok se sao. Advance saka hinmani kok ta. Keboni mung to kwrwi kho. Advance saka hinmani kok ta. Abo hai jodi wngwi tongkha hinkhe. Ang bono sanai public no request khainai ani o chikonsa channel ni bisingtwi. Abo hai jodi wngwi tongkha hinkhe nini para gana gini dol kuthum di o borok no sason khlaina nangnai hai se. Ticket maya hinoi ang o motha o tongliya, ang thansinai, isu, amhai acting khlai tongnai borokno hinkhe lathi ri okhorwi rihodi. Khikurgo lathi phungja ridi, tumi gele amar kita bal hoise ni hinoi lathi ri rihodi. Te kusta nangya. Omhai borok rok ticket manoi bachai jiti thangmani pore phano nini bagwi samung tanglak omhai sarthopor borok rok obo. Omhai borok rok jiti thangmani yagulo phano nini bagwi samung tangya. Omo dalal si. Baithangni naharmung. Abo hai se wngnai. Tini ang abo kaisa sanani muchungo ang ma saka hai se. Sanani muchungo ma saka. Tiprasa rok si thangnani muchung phu, satokjak phu. Nwng satokjago no hinwi saiman tongkha, nwng tamni bagwi nini satokjakmano nwng sayaui maya, nwng tamni bagwi post no torjak tongba tini, ha? Abo da, abo hai tongmung bai da chwng manani, ha? Chini Roman script, chini direct fund, chini 125th Amendment Bill, chini Greater Tipraland, Tipraland, abo bai da chwng manani, chini Tiprasa rok thansa se wngwi maya. Bwskango post kotorma rangchak thepaui kheno chair berajak nukha, aswkna muchungmani khikuru motok tong. Pons thepaui rangchak kisan jaga thepajak hinkhe aswkna muchungmani bagwi se khikuru motok tongo. Hinkhe nwng amo hai bo da nini sanmani achieve nwng manani. Belai kha dukha nango hai se ang khe. Belai kha nango. Phiyaba thaijingbo ang saui rikha. Bwskango to chwng onek acting abo chwng nukna tongkho. Buji naidi. Chwng kwbangma acting nukna tongkho. Borokni nomona chwng nuknani bwskango tongkho. Nuknai teibo nuknai. Aphuru hinkhe khatir khai glak. Phiyok glak hai se. Phiyok glak mane bukhukni je phaimani sanai. Tabuk khai to bukhugo bwthagwi saui tongkho. Respect narwgwi kok saui tongkho. Ano norok jesa phano khlai di. Buna kha budi, butharna kha buthar pai di, sebo manjak khai kok kwrwi. Ang le sanai. Ang le sanai. Nwng jesuk neta kotor phano wng tongni, ang le sanai. Ano manjak kha budi, tok di, buthar di, obo nwng bepar. Nini tei bisi kok saliya bai song. Tom sanani ang norokno, tom sana muchung norok. Ani khe bokhorok chabwi se maliya. Sabono twi tamo kok sanani. Busuk sanai. Chwng khai sawi tongo. Chwng khai o uansukmani kahamni bagwi chwng khai sao. Bui bai dusman hai khe no naisikjago chwng. O samani bagwi, samani bagwi. Ano jolinai kwbangma borok kwbangma tongo. Manjakha bukur khungnani, manjakha phatiri tangnani, Sumen musuk, Sumen sui hinwi kwbangma tongo. Ang nokni mai chawi ang twi khe kok sawi tongna tam dorkar nangkha. Bui bai naisilajago hudda hudi. Ang bini nogo thango bo bukhuruk ya, bini nokni manwi no nosto mungsa phano khlai ya. Tini ano tamni jolijak hinkhe ang o kok samani jolijago. Ang o kok samani jolijago. Hinkhe ang norok si seat ni bagwi twi khe kobor chalai tongo hinkhe chwng bo ma khe kok sanani khun dorkar kwrwi bwle. Saya phano bo chwng bahai sai tongo. Nini life, ani life, ani ichha, nini life nwngbo nini ichha. Haikhe tonglai man. Hinkhe tini o bubagra bo aro khaichigwi tongna nangya ta. Hinkhe abono bayapsong tei bisi saliya. Kwbangma samani jagao baksa kha nangjagwi mano. Kha nangjagwi tongkhai norok uansukmani, norok uansukma rok norok comment ni bisingtwi share khai mano. Tei bisi kok sana thangliya bayapsong. Kha khamo. Bukhukni teibo kok nai jai tei mete. Hambai, paithak jora kwrwngwi tongmani bagwi. Malainai next video.